of sinners. Don't think that I'll be a saint. I might go down to the river. 'Cause the way that the sky opens up. 주민님의 거린 들어가시 다가시면 가라리라. 야 다른 럭바가나 밥. 언 바바밥 떨. 야 이거 볼. 야 엄마 친한 마대인. 그때 이랑가 익사 블록이 깨졌다나 야라. 야 다른 스 블록이 엄마 친한 마나 있던 때 이랑 어떻게나 또 있다. 야 그 이슈랑 그뒤 야 사제들 뵈미다. 시스 나고 gentle warning siin videos on väga palju söömist. Aga esiteks ma etsin praegu sassi koju, hommikul ma juba tegin väikse nagu tervisliku meina, selles mõttes ma ei tea, ma kuidagi ei ole sükki inimene, kes suudab hommikul koha mingi rämedalt siga panna. Lihtsalt alati nagu hommikusöök on sükki päeva algus. Mulle meeldib, kui ma tegin kerget, head tervislikku valgurikast ja ma tegin oma seda mingit munaputru, keetsin munad ära, tegin kahvliganad nagu löödiks, lahja majonees, kreeka jogurt, sool, sidrunipipar ja kaherussoja peale ja see on nii effing hea nagu päriselt. Proovige, kui te ei ole juba proovinud, ilmselt olete munapuder, kamungarin. Aga nüüd enne, kui ma tõsiselt hakkan nautima, sest tavaliselt nädalase eest te teate, ma loen ikka kaloreid ja ma tean palju, te ei loe kaloreid, see on okei, aga lihtsalt isegi kui sa nädalase ees oled rohkem tervislik, siis lihtsalt vahepeal on hea anda enda kehale ja vaimule natuke puhkust ja nautida häid asju. Ja ma ei ole sellest konkreetselt mingi cheat või treat day teinud nagu nii ammu, ehk siis täna ma nagu mõtsin korralikult teile mingi ägeda video teha ja tõesti nagu süüa. Ja mul on paar asja juba mõttes, aga esiteks ma pean tegema käima jooksma natukene ringi, mul on paar pakki vaja ära tuua pakkiautomaatidest, siis ma pean käima Kristiine keskuses mingi pildiraamid meil veel magamistuppa. Magamistuba ei ole veel täitsa valmis, ma näitan teile siis, kui see on valmis. Siis ma pean ostma oma sõbrannale Lilli, tal on sünnipäev, käima tema juurest läbi kiiresti ja siis me tellisime juba sushit õhtuks, ma pole sushit nii oma söönd, siis ma kindlasti tahan seda mingit Mrs. Waffle Wafflit vaata, kaneelirulle, ma ei tea. Pärast oma koos poodi, siis on nagu läbes igast ära, ma arvan, aga anyway, ma loodan, et teile meeldib see video ja lähme siis hakkame oma päevaga pihta juba. That the way you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me, feels so holy, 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 holy. Oh God, running to the altar like a track star. Can't wait another second, 'cause the way you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me, feels so holy. They say we're too young and the pimps and the players say don't go crushing. Saate aru, ma olen vist nagu täiesti ajudeta, aga ma põhimõtteliselt läksin praegu ülekasse ja ma jätsin oma auto siia ülemiste kõrval ukse juurde ja mul oli hästi palju neid asju vaata istma peal, mis ma teile näitsin, millal ma järgi jäisin, üliväärtuslikud asjad, kaamer oli autos, sõrki värki ja siis ma tõssin, et kõik pagassi on ja et nad ei jääks jäisi istmele, siis ma käin mingi üleks ära tulem välja oota, ma nagu jätsin pagassi lahti täiesti pärani, kõik asjad olid seal sees õnneks nagu tänkaad, midagi ei olnud nagu varastatud, aga ma olin mingi 15 minta ära. Oh my god, mul oli siuke šokk praegu. Jesus, on the bright side. Mul on nüüd Miss Waffle Waffle. Ma söön selle nüüd ära, snackin natuke, siis ma lähen sõbrannale, viin lilled ja pisikse kingituse. Ja siis ma ostsin veel mingit kaneelirulle ja küpsiseid mulle ja sassile õhtuks. Nii et yummy! Ma võtsin siukse Miss Waffle Waffle. Nutella ja vaarikatega. See on lihtsalt maailma parim asi teekujutajatega. Esimene ine on siin, bon appetit du mois. Mega, lihtsalt ma ei mäleta, millal ma seda viimati sõin. Tervitaks neid inimesi, kes lähevad nüüd sellel nädalavahetusel võistlema. Bikini fitnessis ja mingi kulturismis ja kõiges ja nad on mingi, ma ei tea, munavalget sõend, mitte kuud. Mega lihtsalt, mul pole sõnu. Kunagi kui me Karmeliga koos elasime, siis me sõime päris palju seda. Karmel töötas ülemistes, siis mingi tulin talle vahepeal tööle järgi, siis võtsime mingi vaflit ajati. Kommenteerige, mis on teie lemmik nagu cheat asi, cheat meal. Kui te saaks ühe asja valida, ma arvan, et see on nagu suht minu listi tipus on nagu kindlasti see asi peaks olema magus, sest ma olen hull nagu magusarmastaja. See nagu Nutella teema on täiega mingi.
Oh my god, mul on lihtsalt maguse ületoos nagu räme. See oli nii magus, aga see oli üli hea. No regrets. Ma tahtsin veel öelda ka teile korra teha mingi update'i, et nagu kuidas mul kaaluga on ja nii või miks ma cheat day'd teen. Põhimõtteliselt ma ikka teen seda, et ma nädala sees loen kaloreid ja käin 4 korda nädalas trennis. Aga nädala vahetuselt ma kaloreid ei loe ja see ei tähenda, et ma nagu alati sellest cheat day'd teeks. Lihtsalt see, et ma ei pea stressama nagu asjade kaalumisega ja et ma saan lubada endale midagi magusat siin ja seal näiteks, kui ma tahan, on ju. Aga kaalumõttes ma kaalusin täna hommikul 65 kilo, nii et põhimõtteliselt see on täpselt sama kaal, mis mul oli pulmapäeval, nii et mul on ikka see dieeti lõppkaal ja mul siiani kuidagi on nagu sobinud nii, et nädala sees olen hästi korralik, nädala vahet seal mitte nii väga ja siis kuidagi kaal nagu püsiv. Aga see tähendabki seda, et nädala sees ma pean olema korralik, vaata, et näiteks mingi töö juures ma ei söö kunagi mingid kringleid asju, kui kellelgi on sünna ja nii, et noh, mingisugune ohverdus ikkagi nagu on sellesse, et säilitada seda madalamat kaalu, aga teisest küljest minu jaoks nagu need asjad, mida ma nagu ohverdan, ei ole nii tähtsad ja nädala vahet seal ma saan ikka nautida oma elu, nii et aga jah, mul on vaja nagu vett rämedalt, nii et lähme, liigume oma sõbranna juurde. Ta ei pea sünnat, aga tal on väga tähtis sünnipäev täna, ümmargune number. Siis ma viin talle liled ja kingituse ja siis lähen koju tagasi, nii et midagi suurt ei ole, aga lihtsalt ma tahtsin teda meeles pidada, sest ta on mulle nii kallis. Ja aitab lõmast! Ma olen nüüd kodus tagasi, sõbranna sünnipäeval käidud ja seal ma siime ka natukene kartulisalatit ja mingi pisikse tükki sefiiritorti, aga mul poolt kaamera kaasas, kaamera oli autos, nii et seda ma ei filminud. Aga ma tahtsin teile teha väikse unboxingu, sest mul oli autos nii palju kaste, nii ma mõtlesin, et te tahate näha, mida ma sain. Esiteks see hall lille pott Ikeast. Siis mul oli esimeses siukses mustas kastis oli kingitus Buduaarilt. Kõige on mis kirjake mulle. Buduaari uus ajakiri. Väga äge. Work it girl. Liisa nagu kaanel on ju. Kas see tuli õigel päeval või jaa? Ma pole nii ammu. See on jäänud tuplati, see on mingi rosinatega versioon. Täna söön selle ära kindlasti. Siis ripsme tush. Mul on reaalselt nagu kirjas telefonis notesid, siis ma pean ostma ripsme tushi. Mul on täiesti otsas endama. Nii et siin on mingi Oriflame ripsme tush. Siis mul olid need 3 pildiraami veel autos, mis ma ära tõin fotoluksist Kristiinest, siis me paneme need siia seina magamistuppa. Ja last but definitely not least, praegu mul on enda isiklik telefon, on S9 Plus Samsungi oma. Ma olen ülirahul sellega, kuigi see on juba nagu maailma mõistes suht vana, aga siiski ülihästi töötab. Aga ma sain töötelefoni endale, see ei ole minu oma, aga põhimõtteliselt saan kasutada isiklikeks asjadeks ja tööasjadeks. Ja ma valisin S20 Samsungi. Ehk siis kui te näete, et siin mingi pildi kvaliteet on nagu tõusmas mu Instas varsti, siis hey girl, hey! Lõpuks ma pean selle nagu nii tagasi annama, see ei ole minu oma, aga siiski nagu veitsuke jõulutunne, nii et ma olen excited. Kuigi iPhone on nagu see cool girl in school on ju telefonide seas, et on siuke populaarne telefon, siis ma ikkagi otsutsin jääda oma Samsungi juurde. Aga nüüd, kuna see on cheat day video, sushi! Cause the way you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me, feel so holy. They say we're too youngin', the pimps and the players say don't go crushing. Wise men say fools rushing, but I don't know. The first step pleases the father, might be the hardest to take. When you come out of the water, I'm a believer, my heart is fleshy. Life is short with a temper like Joe Pesci. They always come and sing your praises, your name is catchy, but they don't see you how I see you, Palais and Desi. Cross tween tween Hesse, get the jet speed. When they get messy, go lefty like Lionel Messi. Let's take a trip and get the Vespa, so rent a jet ski. I know the spots that got the best weed, we going next week. I wanna honor you, bride's groom, I'm the father's child. I know when the son takes the first steps, the father's proud. If you make it to the water, he'll part the clouds. I know he made you a snack like Oscar Proud. Suffer it to be so now, gotta clean it up. Formalize a union and communion he can trust. I know I ain't leaving you like I know he ain't leaving us. I know we believe in God and I know God believe in us. May you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me. Feel so holy, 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 holy. Oh God, running through the altar like a track star. Can't wait another second. Oh God, running through the altar like a track star. Can't wait another second. Oh God, running through the altar like a track star. Can't wait another second. Cause the way you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me, feels so holy. So I said, you're going to go, Massin. Allah, not.
kuigi see on küll, kui sa sööd nagu mingit kräppi vaata, siis täiega energialevelid on nagu palju madalamad. Sul on ka nii. Mm-hmm. On ju veid, et nagu tomapäeval ma ei ole üldse nii väsinud kui täna. Aga see ei tähenda, et ma nagu olla annaks ja ei sööks enam. See on ikka edasi. Sest see on cheat day. Aga muidu nagu palju meeldivam on tegelikult süüa tervislik asju. Vahepeal on sellised isud, aga siis kui on tervislik päev, siis vähemalt on energialaes. Tatuud. Aga Sass teeb siin väikse uinaku, mina hakkan videoid editima ja siis mingi hetk sööme oma kaneelirullid ära ja siis lähme poodi veel mingi hea asja järgi. Aga nüüd järgmiseks eineks. Ushist on möödas mingi 1,5 tundi äkki. Ja meil on siin 2 kaneelirulli, mis ma ostsin Ülemiste keskuses. On Rimi vastas mingi kohvik, kus on kõige paremad kaneelirullid ever. Mingi Bugs Höven või midagi sellest, mida täpselt. Ja üks kukki on siin ka. I hear a lot about sinners. Don't think that I'll be a saint. I might go down to the river. Cause the way that the sky opens up when we touch you. Sass ütles, et selle küpsise lõhnast tunneb juba ära, kui palju rasva siin sees on. Aga see lõhnab nii hästi ja kaneelikal on ka üli hea kaneeli lõh. It's making me say that the way you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me. Feel so holy, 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 holy. Oh God, running to the altar like a track star. Mitte, et me mingi hullult vähe oleks söönud, aga me lähme poodi nüüd, et osta veel juurde mingid asju. Aga ma tahtsin rääkida ruttu, et mis kaamera ma filmin täna, sest et teie ilmselt ei saa aru, aga mina saan. Obviously, et mul on teistsugune kaamera. Sony saatis mulle selle kaamera proovimiseks nädalaks ajaks. Aga mina muidu filmin Sony A5100. See nüüd siis on mingi vloogeritele välja lastud kaamera. Ma tahtsin siis enne täna nagu terve proovida, kui ma teile midagi räägin sellest. Aga seda ma olen küll märganud, et ekraan nagu flip screen on külje peal. Ehk siis ma nagu olen niimoodi hästi tihti. Minu enda kaamera oma on seal üleval. Ehk siis see on nagu üks asi, mida ma eelistaks pigem enda omaga. Aga üks asi, mis nagu täiega meeldib, on see, et ta fokuseerib üliruttu. Enne sõin ja siis ma nagu fokuseerisin kahe erineva asja vahel nagu ja minu kaamera, mis on siis Sony A5100, ta nagu nii kaua võtab aega, et fokuseerida, ehk siis tihti peale on nagu pilt udune või siis mul läheb üli kaua aega, et fokuseerida mingi pisikeste asjade peale. See on nagu siin palju mugavam. Siis kuna see kaamera siin on nagu mõeldud vloggeritele, on palju kergem kaalult, ehk siis nagu täiega kerge on temaga olnud terve päev filmida. Ja hästi on ka see, et minu kaamera objektiivil on selline objektiivi kate, mida ma pean ise siis niimoodi käsitsi ära võtma kogu aeg, ma pean kaamera panema sisse ja vajutama rekordi. Siin põhimõtteliselt on siukene nagu võimalus, et ma lihtsalt flipin selle screeni õiget pidi ja kohe kaamera lülitab ennast sisse ja tal on automaatne objektiivi kate, ehk siis sul ei ole seda väikest nagu korki nii-öelda, mis võib ära kaduda ja mis mul on ära kadunud mitu korda. Siis see mulle ka täiega meeldib, et kui ma tahan kiirelt haarata kaamera ja filmima hakata, siis mul on see võimalus, et nagu siuksed asjad, mis tulevad ainult kasutamise ajal välja. Aga ma näen nagu, et sellel uuel kaameral vlogimise mõttes on küll täiega nagu palju mugavusi. Ülejääge kaamera, kui sa oled mingi up and coming vlogger, siis täiega soovitan tutvuda sellega. Vaadake YouTube'i reviewsid ja minu arust nagu kvaliteedi mõttes on täpselt sama nagu mõelmine kaamera, ehk siis super hea kvaliteet ja see on üks asi ka, mis mulle on hästi oluline. Nokka. Nokka. You hold me, hold me, hold me, hold me, hold me, feel so holy. They say we're too young and the pimps and the players say don't go crushing. Wise men say fools rushing, but I don't know. Keegi mõtles ümber, hakkas põnnama siin katupäeval, võtab salatit. Ega see ei olegi kõigi jaoks see elu, see cheat elu. Nõrgemad ei jää ellu. Mu ülemuse abikaasa tegi selle käsitsi mulle. Nii äge. On ju äge. Oled kodav? Jah. Aga nüüd me oleme šokolaadiletis. Ja ma arvan, et ma võtan mingi väikse võibolla sealt alt. See vaata. Vaata, mis see veel on. Karl Fatzer Crunchy Caramel and Nougat. Appi, ma võtaks tegelikult võibolla mingit... Ma arvasin, et sina oled otsustusvõimetu. Limitless, tead seda filmi? Bradley Cooperiga. See olen mina täna. Limitless. Toiduga. Limitless.
õhtusöök, järjekordne tellimus, nagu vähe oleks söönd juba täna. Venda Tandrik. The first step pleases the father. Might be the hardest to take. When you come out of the water, I'm a believer, my heart is fleshy. Life is short with a temper like Joe Pesci. They always come and sing your praises, your name is catchy. But they don't see you how I see you, Palais and Desi. Cross tween, tween, Hesse, get the jet speed. When they get messy, go lefty like Lionel Messi. Let's take a trip and get the Vespa, so rent a jet ski. I know the spots that got the best weed, we going next week. I wanna, wanna, wanna honor you. Bride's groom, I'm the father's child. I know when the son takes the first steps, the father's proud. If you make it to the water, he'll part the clouds. I know he made you a snack like Oscar Proud. Suffer it to be so now, gotta clean it up. Formalize a union and communion he can trust. I know I ain't leaving you like I know he ain't leaving us. I know we believe in God and I know God believe in us. May you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me. Feel so holy, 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 holy. Mul on juba lihtsalt mingid punnid. Sellest on palju suhkrut ja rasva ja kõik olen täna söönud. Põhimõtteliselt võtsin meigi maha, käisin naalaga ära. Ja ma arvan, et see cheat day oli päris edukas. Selles mõttes ma tunnen nagu 100% kõik isud on täis söödud lihtsalt nagu. Ja mõtlen küll ajas, et homme jälle tervislikult süüa. Ja lihtsalt teile näidata, et ma ei söö alati mingi täiuslikult. Ja igasugune tasakaal elus on ainult hea minu arust. Võibolla mitte nii ekstreemselt nagu täna, aga lihtsalt mulle lihtsalt vahepeal meeldib nagu täiesti kõik reeglid unustada, mis ma endal olen sätinud ja lihtsalt süüa, nautida nädalavahetusest. Nii et tänane päev on läbi! You hold me, hold me, hold me, hold me, hold me. Feel so holy, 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 holy.